Ялсенче хуларинчен кая мар каяш юхтармалли пӑрӑхсем хываҫҫӗ. Шупашкар ҫумӗнчи Алькешре, сӑмахран, халӑх пуҫарӑвӗпе кӑҫал харӑсах 5 урамра канализаци тумалла. Тӗплӗнрех сюжетра. Аталанса пыракан ялсенче хулари пекех коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсем пурри ҫын пурнӑҫне самай лайӑхлатать. Алькешсем те Шупашкарпа пӗрлешсе пынӑ май тахҫанах ҫутӑ ӗмӗтсемпе пурӑнаҫҫӗ. Кунта кашни ҫуртра тенӗ пекех газ, шыв тата ытти ҫӑмӑллӑхсем пур. Пӳртри каяшсем вара кашнин хӑйсен хуҫалӑхӗнчи ятарлӑ шӑтӑксене юхса тухаҫҫӗ. Ҫавна май ялта йывӑр сывлӑш сарӑлни нумай ҫынна канӑҫсӑрлантарма пуҫланӑ. 2016 ҫулта алькешсем кашни килӗрен 8-9 пин тенкӗ пухса пулас канализаци проектне тума пикеннӗ. Питӗ йывӑр пулнӑ пирки пирӗн проектантсем пӗр ҫулталӑк тытса тӑчӗ. Тӑваймарӗ илтӗмӗр тепӗр проектант, тепӗр проектант, пиллӗкмӗш проектант пулчӗ пирӗн. Халь туса пӗтертӗмӗр, но тухаймарӑмӑр экспертиза. Питӗ нумай мӗн пулчӗ вӑхӑт иртрӗ пирӗн. Ну, все-таки эпир туса пӗтертӗмӗр. Проект хатӗрлесе экспертиза тухмашкӑн миллион тенке яхӑн укҫа кайнӑ. Ҫуррине ял-йыш тӳленӗ, ыттине патшалӑх саплаштарнӑ. Ялти хастарсем Чӑваш Ен Правительствине ҫул тытни канализаци проектне ятарлӑ программӑна кӗртме май панӑ. Унпа килӗшӳллӗн ҫулталӑк вӗҫлениччен Алькешри 5 урамра ултӑ ҫухрӑм тӑршшӗ канализаци хывмалла. Ку тӗллевпе республика хыснинчен 34 миллиона яхӑн тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Сергей Геннадьевича питӗ пысӑк, Олег Алексеевича питӗ пысӑк спасибо. Пире пулӑшса, тӑрӑшса, мӗн тунӑшӑн, халӑхшӑн тӑрӑшнӑшӑн. Кӑҫал канализаци пулать вара? Кӑҫал канализаци пулать. Халӑхсем питӗ савӑнчӗҫ, тав тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑҫал ҫакӑн пек халӑх пуҫарӑвӗпе тума пуҫланӑ 10 объекта пурнӑҫа кӗртмелле. Вӗсене тумашкӑн республика сахал мар укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ун пек объектсем 5 районта пирӗн. Кунта ку ӗнтӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнче, Ҫӗмӗрле районӗнче, Хӗрлӗ Чутай районӗнче, Шупашкар районӗнче тата Тӑвай районӗнче ҫакӑн пек объектсем пулӗҫ та халӑх укҫа пуҫтарнӑ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме пурӗ пӗрле 200 миллион тенкӗ укҫа кирлӗ. Ҫак укҫана ҫитес вӑхӑтра республикӑн резервлӑ фондӗнчен уйӑрса парӗҫ. И кӑҫалах ҫак объектсене хута яма пулӗ. Асӑннӑ районсенчи шыв объекчӗсен тӑршшӗ пӗтӗмпе 40 ҫухрӑма ҫитет. Ҫакӑн пек проектсене ытти ялсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кунта чи кирли – халӑх пӗр шухӑшлӑ пулни. Алькешра пурӑнакансене вара правительство ертӳҫин ҫумӗ Сергей Артамонов малашне те ҫакӑн пекех пуҫаруллӑ пулма сунчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин, Дмитрий Макаров.